Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián de asé press release goijjé de. Tóile committee representing Paitan 16. Tóile zibá publicly de asé vote de asé zitté de tarar MP ókkolor, kuzuli ókkolor de asé ze committee, apu ibár torfóttu announcement 11 nombor. Tóile appointed acting union minister. Tóile tara internal government de asé badibo hoiyé de tara de asé sairjon minister de asé appointed goijjé, sairjon minister de asé niyok diyé, ekzon de asé foreign minister hísabe niyok diyé. Tóile sairjon mazé tinjon de asé public or vote loiyóre public nomainda, ar ekzon de asé doctor ere sairjonot. Tóile ekzonore diyé de Daw Zin Ma Aung hoódde ibá the Minister of Foreign Affairs. Bárot decór lói taaluk goríbolla bóli ibáre zimma diyé, ibá maiyafua. Ek nomborot. Ibáre báror ze nainkare wonji eriya foreign minister hoóde ibá. Ibáre zimma diyé de yián. Tóile dui nomboror mazé U Lwin Ko Lwet hoóde ítare Ministry of President Office. Tóile President Office or ziín niki hotábattára hoibó, ham goríbou, endilla ministry ziyán asé yián ibáre diyé. U Tun Tun Naing hoódde ítare de asé Ministry of Planning, Finance and Industry, Ministry of Investment de asé Foreign Economic ar de asé Relation. Tóile Ministry of Planning de Finance zibá niki thiañ foicá bendar eriya. Tóile ibáre Banglar mazé orthomontri buli hoó, English or mazé finance minister buli hoó, tóile Burmese or mazé de asé bendare buli hoó. Tóile iín óite báror planning de asé ar industry, investment, iínor ziyán niki wongri ibá. Tóile Doctor Zaw Wai Su hoódde zibá asé, tóile ibáre diyé de Ministry of Labour, Immigration, Populations, Ministry of Education. Tóile ham horos goró yar ministry ziyán asé yián odda, ar lawakar ziyán, immigration ministry yar lawaka wongri, ar de asé population mani decitta ókkol, ar de asé Ministry of Education, elomor fuñare. Tóile iínor ministry, tóile sairjonore aijja de asé internal government or tara de asé niyok diyé, ítara public mandate loiyóre boinné de tolla ítara legal, ar military ókkole sur gorí aiccé de tolla ítara illegal hísabe zibá iye ítara de asé no mane, tóile ítara nizosso de asé ministry ókkol tara de asé niyok goijjé, tara de asé iínor zoriya ham goríbolla tara de asé yiánore faisala goijjé. Tóile ítarare de asé duty borabor falon goríbolla buli committee representing Paitan 16 de asé committee ibár torfóttu ítarare de asé hoiyé de ki tuáñra duty borabor fura goró, tuáñrare de asé public e support goríbo, international community re support goitté hoiyé, alami ziín niki dec ókkol asé tuáñra support goró, añárar government ibáre military re support no goijjó en hoiyére tarár torfóttu clear gorí hoi de háiye. Tóile hísabe ítara legal, ítara public vote faiyé de tolla, tóile ibár mazé committee mani appue representing mani represent goró ya. Paitan 16 mani, Paitan 16 mani kiyóre hoó de? Parliament ore. Parliament ore lead goró ya committee r torfóttu añára announcement goijjí de, Bormar mazé añára de asé government, internal government añára de asé declare goijjí, añárattu ministry, wongri tana ókkol añára de asé appointed goijjí, tuáñra iínore mano, añárar lla buli, Bormar public or lla buli, ítara ham goríbo en hoiyére tarár torfóttu niyok diyé de. Tóile aijjar ziyán statement yián de asé Kachin Alliance. March or 2 tarík 2020 mazé, 2021 mazé aijja de asé tara press statement nelaiyóre. Tóile an open letter mani tara direct kúla hala de asé siñçí leikké hare committee representing Paitan 16 CRPH ore tara siñçí leikké. Diaspora mani baáror decót asé de Kachinor manúic ódda decór bútore asé de tarar torfóttu tara de asé statement lekí hoódde, ó Paitan 16 de asé committee ókkol, tuáñra añáráre lo, tuáñrar hamor mazé añára sát di zaiyum, tuáñrar fúañti añára yó así, añára yó Bormar mazé 2008or constitution ore hótom goríbolla, establish goríbolla federal democracy re, yíanor mazé añára yó ekmot tuáñrar loiyóre. Tóile zibá niki Bormar mazé form goríbolla buli internal union government zibá bañdíbolla, ibár mazé añára yó de asé ethnic party ókkol beggún miliyóre añára de asé sát diyó. Añárar yó lo, tuáñra, añára yó tuáñrar sátot así. Tóile Bormar mazé military power take over goijjé dé, military dictator ókkolor against or mazé añára así, añára committee representing Petansullo do, tuáñrar fúañti añára Kecengor public ókkol beggún así, Keceng Alliance mani Keceng ókkolor alliance zedún asé, beggún añára tuáñrar support ot así. Kecenge honodin military re support no goríbo. Keceng hoódde ítara Bormar mazé federal democracy lla fight gorér, decor autonomy lla fight gorér, tóile inclusive democracy aníbolla, tóile etolla democracy struggle zibá soler, ibár mazé full Keceng sát der, tóile añára yó tuáñrare sát di zaiyum, añára yó tuáñrar fúañti así, tuáñrar fúañti ham gorí zaiyum, tuáñrar loiyóre miliyóre ham goríbolla añára de asé así, añárare tuáñra hamor mazé use goró, tuáñrar fúañti lo, en hoiyóre tarár torfóttu full statement lekíyore tará de asé representing zibá niki committee representing Petansullo do asé, tarár hañsé de asé, taráttu open letter, kúla hala siñçí diyóre tará de asé proposal raikké. Tóile yián óilde ekkán ham. Tóile añára Rohingyar torfóttu yó, Rohingyar leadership dedde báiyaindóttu yó, ehón de asé kúla hala statement lekí, zibá niki representing zibá committee, ehón de asé internal government, tará de asé minister ókkol niyog gorér, appointed gorér, ibár mazé añáráttu fawon ói fari fon, Rohingya minority hísafe añára yó de asé committee representing Petansullo do asé dé, apoi tará do CDM, baáre foreign level ham goré dé Foreign Relation Committee, tará loiyóre añára yó miliyóre Bormar inclusive democracy, Rohingyar hók, Rohingyar autonomy lla, Rohingyar right olla, añárattú yó de asé ehón time óiye, wokto óiye, statement lekí, tarár loi miliyóre, tarár loi partnership develop gorí, añára de asé fura Bormar 55 million maincór fúañti añára yó fight goríbolla, full fight goríbolla, Bormar de asé dictator ókkolore Bormattú hótom goríyore, sóiyi inclusive democracy mazé Rohingya Musolmane hók do right loiyóre, Bormar de asé 55 million maincór boraboijja hók loiyóre, political right, education right, right of voting, right of democracy lla buli Rohingya ókkole full ham goríbolla, añáráttu wokto óiye, time óiye, añára yó de asé yiánor mazé full involvement ói fari fon, añáráttu ham gorónor zorurot óiye. Tóile aijjar ziyán news area yián de asé Bormar Irrawaddy ttu publish goijjé. Tóile Bormar Februarir 1 tarík lotiyóre ek macor bútore 1200 ttún aró bec manúic dóri gólai félaiyé. Tóile NLD r de asé Women Suu Kyi, ítara óite cúru gorí CDM aró public mandate faiyé de endilla leader ókkol, Women, tóile endilla 1200 ttún aró bec Bormar mazé e foijjonto leader dóri félaiyé, tóile public ókkol dóri félaiyé, tóile manúic morar mazé bout moijjé, tóile ehón ziyán report area more than 1200 manúic de asé dóriyóre tará de asé gólai félaiyé. Tóile eçe CDM or manúic asé, public asé, tóile doctor asé, nurse ókkol asé, tóile endilla bank or staff ókkol asé, journalist ókkol asé, reporter ókkol. Tóile hár koum zat milaiyóre de asé 1200 ttún aró bec Bormaye manúic dóri gólai félaiyé de yián de asé clear ówa. Tóile yián news or mazé lekí, tóile onora zanibolla buli de asé yián tuli dóijji. Bormar mazé de asé aijja raitta oin dóriyóre zoli giyói de 740 million de asé US dollar hóros goijjé de Min Aung Hlaing or de asé fuar hospital, Min Aung Hlaing or babaji Min Aung Hlaing tar hospitals fire truck will come fire. Tóile oin dóriyóre zoli giyé goi. Tóile Min Aung Hlaing or de asé family, zer fua, Min Aung Hlaing or fua, ítarattú zin business ókkol asé, Min Aung Hlaing or zer fuattu asé de film festival, film de asé, film industry, film mare de iín. Tóile endilla ei video recording house area. Tóile yar baade Min Aung Hlaing or de asé fuattu hospital asé. Tóile Min Aung Hlaing or fuar hospital óibo. Tóile yiánor mazé aijja oin dóriyóre 740 million US dollar hóros gorí baindé de endilla ekkán hospital. Yiánor mazé oin dóriyóre clear zoli giyé goi. Tóile Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing óite, Min Aung Hlaingor family óite, beggúnor dase sompotti ókkol oin dóri zoli zaiboi, baze bideci kobza gorí félaibo, tarare ruçe kaçe banai félaibo duniyaiye. Halot endilla aiyér.